Well, bhála mar rá, I suppose go bhfuil an rud itá a gceist leis an rún seo ná cuaran anmhaithe. You know, sin atá i gceist agus sochrí. Sílam go bhfuil an dearca atá a going mar tír, maidir le cúrsáil ciara, ceangailte leis an gcuí a caitheamid, you know, mar sochaí, le gach anmhaithe atá in our gúran. Fiadúlra, anmhaithir an bherm, patí, Israela. You know, agus is féidirling na giorriacha a gaval, agus is féidirling iad a chur rih madri, más fearling, agus ní dóiglam gwyl sé ceart go gcuirfí agla anmhaithe in anam spree. Agus, you know, sport is sé dar leis na daoine atá ag Cúrsáil. You know, ach níl éon ráha ag an giorria glach más fearló páirte glach sa sport seo. Agus, you know, go minic gur títar giorriacha go physicúil freisin. Fainn siad bás ó am go ham. Tá Cúrsáil cruúlach in mahuaran. Agus, you know, sin an fá a chuir mé agus ma chomhairleoir Liam Quaid an rún seo rih Comhairle Contae Chorcaí. Agus mar, you know, mar ghine go léir tá an cumas a going a bheith níos cineálta dar gCorcaigh ar nós giorriacha, agus sílam go mbeadh sochaí níos fearr dá chaithing anmhaithe in our sochaí níos fearr, you know, le cuaram. Agus, you know, sin cailtá i gceist leis an rún seo an seachtain ó hin.